nirmala kenyam biya kamal kanur online TV channel ka jen gwasa me te ka rash mugor no banong ye re which ka juba ka raja banling gwasa me akabe shakap honorable Puot kang re wi ka juba akuma kirma yadit en kabe chakaba shukuma SPLM IO menti pink Dr. Yang Machaten chicken kuma kirma yadit chicken kuëth duer kamandana chicken lat gwasa me gorjen wo bejan waga yekelen lerme kan kanuni amre ler kan me gorjen wo gender subscribe kade notification bell dit je twain ko mete ke ler mi shewrech da shamala shubuka ji gwasa dana pailarech ban ler ban jelinkel re ler kan me ban jelinkel nyam ka thoknath ka kore ban jelin ka tok english gorje en go nywaka kanitin ko ken shikume SPLM IO kuma kirma yadit kuëth duer kamen chicken lat en go yen kan honorable Puot kang which kume SPLM IO ja yen Puot kang be ka kor ke me shade ni kume SSPDF ki South Sudan People Defense Force me shaga dak dore which ka Nasser gwat mishike rumtin ke jejen bor ka wi yara diu and we yara diu chaja ke jejen bor ka shi deinten kontela deni kirma yadi choga shuri yaw doron gwasmo ngaje je gwa an wore kurmo je tekere ni ala tishi bokten ko ngoda ba shu de y army ke jejen bor shu kan ngod kami ta kan deni SSPDF ta kan ga jor ke joj kan ka jokre wit ku yara diu en Nasir ga jen gwasme tepin jejen bor no en warga mi kwala gorno banyo ga yekele warga mi chagor SPLM IO pin Dr. Yang Machar ko dobdanan question kuma kirma yadit question duer ko chicken Puot kang chicken yen lora bang ko dom chaje ngai keja en men chicken ko gwase me bianga je gwano Puot kang yan keje ko chanasar chaje kap gui keneno Puot kang ga nasar ko kujemo te Puot kang te ke duer ken te Puot kang te ke tetten ke te SPLM IO te ke tetten kum wi kono ke reality de ala kume mala kume kirm yadit ala SSPDF ken kono te ke duer jejen bor ke meje kan la de ken ne go ne kare wi kan nasar go ne ni Unified Force ki National Army chine kume SSPDF chine gor dundo chikirma yadit chena mo che leng pinye lo che gor no daje laslet chukan ngot ke mo ne kan ka wa gwade chikana gwele force la de Indian content pin Johnson Luny chikan gorno buka wore wi kana asra namo kana la wogwa chu kan churum ke jeshen bor jen mo wona ko ba de Indian content la de SSPD ba ka jo chere wi kana asra ko chikan gujen wona na en kuma nana kuma kirma yadi chigul de rejen ke tegnen content la Nuer tentere wi kana asra shi jejen bor shi rodin chu top chikan je SSPD chikan chu jo re wich namo jena dan en yan ke honorable Puot kang kene top senior official ka SPLM IO pin Dr. Yang Machar. This morning we received information regarding the arbitrary arrest of the Minister of Petroleum Honorable Puot kang who was taken from his residence at 2 a.m. in the morning by security personnel suspecting to be from the National Security Service. 2 a.m. it is midnight. This occurred less than 24 hours after the arrest detention of SPLM IO acting Chief of Staff and Deputy Chief of Defense Force, SSPDF General Gabriel Doblam. In light of this event, the SPLM IO condemned this systematic targeting of its leading member, both political and military, and called for the immediate release. We also take this opportunity to call upon the guarantors of the agreement and partner to intervene in order to avoid return to full-scale violence. The SPLM IO retreat its full commitment to the implementation of the agreement in letter and spirit. Neme Januar Gandana Shagor Ramadan and Shalke Pal Maidang Ramadan and La Lerla Kalat SPLM IO chairperson of the National Committee for Information and Communication which ka South Sudan. Lere me jana gor de nyaa yekel ani bana jegamu do dien ko tamen which South Sudan ka jen gwasma chete kamal. Ti dial chaka kapchong ka kor gwasen be bia ler ndana banu ala kume SSPDF no te ko rejme shala da makoylo chikan la no na ke ta diogo be benen ke jen ta diog PM me chikan la no be ken briefing be ken lat take a press me be ken lat ka do badan anti insecurity te ten ga jere wiki juba mu gor je no jin bi leram bi jeling an gor no bi ta diogo mo bi jelib ko be mandana shala da ken be shumal shukuji ka do badan en ne to wan long dier ken tamre wiki South Sudan ke te konde chure lat ti an ko ngut ka malat ka ruden chumana tama
men bi angach kanetin konen cha yen ka SPLM IO ngode kan kenelun ka kwai ka do badan en bagalun geje gugejen wo en kuumɛ wit ka South Sudan kama SPLM IO ken SSPDF gugejen wo shabu gwamu ken cha ne ti chagalun and stay tuned. More information kan on TV channel biya ta kamal. Bye bye.